hti na matu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 9, daw kaji 32 kaw na 38. Dai rai nna, shi a sape ni hpe shi tsun mu ai gaw, nmut shang shara law nga ai, amu galaw na ni mahtang n law ma ai. Dai majaw, shi a nmut hta amu galaw na masha shangun dat ya mu ga, ma matu kaw akyu hpyi nga mu, ngu mu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, dai ni na aten hta masha law law ja gumhpraw sutgan law htam hkra lu tawn da nga ai rai tim, myit kraw hta simsa shimlum lam n lu ai, hkrit tsang greng gari machyi makaw lam law law hkrum sha chye nga ai. Ndai zawn, mayak manghkang ni hpe hpaji ningmu kaja hte hparan lai di rawt jat wa lu hkra shakut la na malai, chyaru kan ni nang hpam lusha ni hta sha baw bang hkrat sum mat ai lanlak rai nga ai. Dai re ai majaw, Madu Yesu gaw anhte marai hkum shagu hpe magam gun ai ni, hpaji chye, ningbaw ningla ni law htam jat wa na matu, akyu hpyi ya nga ai sha n-ga, tinang hpe Karai jaw da ai machye machyang, n-gun atsam hte tatut ra kadawn nga ai masha ni hpe lam woi madun karum shingtau lu na matu, anhte hpe shadum saw shaga nga ai rai.